Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Tapamanat di hamu angka amang inang na gabe turpuk jamita di hita di bagasan partingkian borngin on di partangiangonta, i ma sian 2 Musa bindu 19 ayat 1 ro di ayat 6. 2 Musa bindu 19 ayat 1 ro di ayat 6. Songon on ma didok disi, tapaihut-ihut ma. Patolu bulanhon dung ruar halak Israel sian tano Mesir, di ari na sasada i sahat ma nasida tu halongonan Sinai. Ai borhat do nasida sian Rapidim, gabe sahat nasida tu halongonan Sinai. Laos marsaro nasida di halongonan i, disi do marsaro Israel tondong ni dolok i. Dung i nangkok ma si Musa tumopot Debata, jadi dijouhon Jahowa ma tu ibana sian dolok i, ninna ma: Songon on ma dohononmu tu pinompar ni si Jakkob, paboaonmu tu halak Israel: Nunga diida hamu na hubahen i tu halak Mesir, na huboan i hamu hira di atas ni habong ni pidong rajawali, pasahat hamu tu ahu. On pe, molo ditangihon hamu soarangku, jala diradoti hamu padan na hubahen i, jadi hasianku ma hamu sian nasa bangso, ai gok di ahu do liat portibi on. Manjadi harajaon malim-malim ma hamu di ahu, jala bangso na badia. I ma angka hata sidohononmu tu halak Israel. I ma sahatna. Di hamu amanami dohot inanami, adong tolu ulaon na maol ulahononton di portibi on. Nang pe satingkosna, sekilas, itu adalah merupakan pekerjaan yang paling gampang. Aha ma haroa ulaon na tolu i na tung mansai maol ulahononton alai mura? Na parjolo, amang dohot hamu inang, melihat. Molo didokkon maol mangida, ndang sude hita konsekuen tu angka na taida. Olo do taida na salili ulok lewat di joloan, tadok na saandalu. Benarkah kita dengan apa yang kita lihat? Itu yang sulit. Sehingga dinyatakan bahwa yang paling sulit itu dilakukan dari tiga pekerjaan besar adalah apa? Melihat. Na paduahon, amang dohot hamu inang, aha ma ulaon na maol alai mura? Umbege. Sada do didok sianu, tolu ditaruhon ho. Sian i, amang dohot hamu inang, tutu do tahe bahwa memang mendengar itu tidak segampang yang kita pikirkan. Na patoluhon, amang dohot hamu inang, aha ma ulaon na maol alai mura? Mangkatahon. Nga sarombang na hinataanmi dohot na niidam dohot na binegem? Atik na so na niidami do dihatahon ho, manang atik na so na tinangihonmi do didok ho? Jadi ketiga ini adalah merupakan pekerjaan yang paling gampang sebenarnya dilakukan. Tapi jika kita sadari ketiga pekerjaan ini adalah menyangkut siapa kita dalam keberadaan kita. Dengan kejujuran kita, melihat. Dengan kejujuran kita mendengar. Dengan kejujuran kita mangkatahon. Amang dohot hamu inang, dua sian pandohan i na ingkon tabahas di bagasan turpuk on targurit, tertulis. Na parjolo taida ma sian ayat naung rap tapamanat sinangkiningan i. Nunga diida hamu na hubaen i tu halak Mesir, na huboan i hamu hira di atas ni habong ni pidong rajawali, pasahat hamu ma tu ahu. Amang dohot hamu inang, molo so tangkas do hita mangida boha pambahenan ni Debata tu hita sahat tu partingkian sinuaeng, tidak ada yang bisa kita ceritakan tentang Tuhan bagi orang lain. Molo so tangkas do taida Debata boha mangula di dirinta sahat tu partingkian sinuaeng, apa yang bisa kau takjubkan tentang Allah dengan segala perbuatan yang Tuhan atau Allah lakukan dalam kehidupanmu? Aha do na boi hatindangkononmu santabi molo mabitung do ho? Aha do na boi turi-turihononmu tu dirim nang tu pinomparmu? Santabi molo jojop do simalolongta mangida angka na masa di hita. Tarlumobi hita nuaeng na hadir dison, di angka rumang ni pardalanan ni ngolunta hombar tu keadaanta. Apakah kita di titik ini bisa bersyukur? Atau sampai pada saat ini, bisakah kita mengatakan bahwa Tuhan yang menghantar? Bahwa Tuhan yang senantiasa mengiring, memapah, membawa kita di dalam berbagai perjalanan yang begitu sulit? Amang dohot hamu inang, atik na holan songon i do mardalan ngolu on, mandosdos songon simarunapuna. Tapi tidak ada hati iman yang berbicara atas diri kita, sehingga kita melihat, tapi kita buta. Atau mungkin tanpa kita sadari, orang buta dari segi mata kepala lebih tercelik dibanding dengan kita yang memiliki mata yang terbuka terang benderang. Molo sahat hita nuaeng tu Medan on, hamu angka ruas ni huria, sadia haborhatanmuna? Boi do pangkilalahonmu amang dohot hamu inang, boha hamu dipasahat Debata tu inganan on? Longang do hamu disi? Longang do hamu di angka pambahenan na boi baenonmu tu angka gellengmu? Di rumang ni pansarian na so sadia, boi ianakhon gabe sarjana, boi takredit jabu na sisongon on, dari mana? Apakah memang itu hanya karena kekuatanmu? Atau hanya karena konektivitasmu? Atau karena kecerdasanmu? Mari tanyakan diri kita masing-masing, siapa kita dalam proses keberlangsungan kehidupan kita. Tapi sebagai orang Kristen itu, latihlah dirimu untuk melihat bagaimana karya Allah berlangsung atas dirimu, supaya engkau takjub, supaya engkau heran. Kuheran Allah mau memberi rahmat-Nya padaku. Tung longang do rohangku molo huida jadi-jadianmi. Terkadang kita tidak heran lagi dengan diri kita, karena memang kita anggap dunia ini biasa-biasa saja. Padahal ketika kita keluar melangkah dari pintu rumah ini, banyak hal yang membuat kita takjub. Tapi yang terpenting, takjublah kepada dirimu sendiri. Tarsongon parjabuon, andigan ho mulak? Hah? 27. Ai molo songon au, ndang boi hubayangkon boha balga ni galumbang i di bolus songon angka donganta na karejo di kapal on. Ai anggo hita ra na so somal, patongo ripot do i. Tung boha pe jago ni haporseaonna, nang angka sintua on, saunang-unang tor manggompang do, sadihari so mauk ma kapala on. Mungkin itu bagi dia sudah biasa. Dan mungkin itu tidak menjadi sebuah keheranan bagi dia. Dengan begitu luar biasanya ombak badai yang diperhadapkan dengan dirinya, dan itu adalah tuntutan daripada pekerjaannya. Apakah engkau masih heran dengan pekerjaanmu itu? Sehingga engkau bisa sekali setahun, sekali 6 bulan bertemu dengan anak-anak, dengan istri terkasih. Luar biasa. Alai hita pe, ala ndang adong marabahaya na dipardompakhon tu hita, biasa-biasa saja hidup ini. Sipata umjonok do hita tu halongangan i, molo ro mara i. Ai anggo tenang-tenang do sude, martangiang pe sipata, ndang pola taingot. Jadi ida hamu ma, boha ahu mamboan hamu. Didok di bagasan turpuk on, nunga diida hamu na hubahen i tu halak Mesir, na huboan i hamu hira di atas ni habong ni pidong rajawali. Amang dohot hamu inang, huboan. Adong do iboan hamu tu partangiangan on nuaeng manang naha? Na iboanmuna i Bibel. Molo iboan hamu Bibel i, adong do peranan ni Bibel i mambahen imana umbahen na gabe tarhinda? Nggak ada sama sekali. Dia hanya sebagai benda mati yang kau genggam, yang kau bawa. Itu artinya segala sesuatu yang berhubungan dengan benda itu, sehingga dia dibawa, sehingga dia terangkat, adalah mutlak 100% adalah berdasarkan kekuatan daripada pribadi yang mengangkat. Amang dohot hamu inang, sipata unang tapangasahon gogonta, unang tapangasahon pingkiranta. Alai porsea do hita di kondisi-kondisi tertentu, ndang adong na boi tapangasahon sian dirinta, so ganda ma holan Debata na manghindat hita. Pernahkah saudara merasa lumpuh dalam kehidupan ini? Apapun tidak bisa kau pakai. Inanta pe ndang marlapatan, amanta pe ndang marlapatan, arta na di ho pe ndang marlapatan, sinamot na adong di ho ndang marlapatan, gellengmu ndang marlapatan, gogom ndang marlapatan, pingkiranmu ndang marlapatan. Lumpuh. Tetapi ketika itu Tuhan mengangkat dirimu. Bapak, Ibu, saudara-saudara, inilah kenikmatan yang sangat luar biasa bagi orang yang beriman, yang sedang berjalan di dalam proses menumbuhkan pengakuan bagaimana Tuhan berperan dalam kehidupan kita masing-masing. Ndang adong be na tumabu, amang dohot ho inang, molo mangkilala hita dihindat. Jesus i do satingkosna na manghindat hita. Ai boto hamu do peranan ni Jesus aha? Jadi patudos do hita songon jolma na di gambol isok. Pernahkah saudara terjebak di tanah gambut? Lumpur di sawah gitu. Jadi ketika kita terjebak di situ, semakin kita bergerak, itu semakin kita membuat masuk. Tidak ada perkataan yang lain kecuali diam, menunggu pertolongan. Takkan ada yang bisa kita buat, kecuali mungkin dikasih galah, atau mungkin dikasih tali, lalu kita diseret dari situ. Kalau namun dengan diri kita sendiri, kita semakin mengayunkan kaki kita, percayalah, kita akan semakin tertelan. Boi do hita gabe dibondut aha? Gambol isop i. Amang dohot hamu inang, di kondisi na sisongon i do sipata ngolunta. Tapi ketika itu terjadi dalam diri kita, kita mampu melihat, kitalah orang yang paling berbahagia. Jala i do umbahen na gabe sipata didok jolma. Ah, luar biasa, bah. So ganda ma so holan pangurupion ni Debata, ndang mungkin be ahu mangolu. Baru-baru ini kejadian yang di Sibolangit, ada juga satu keluarga saya lihat di media memberikan kesaksian. Tidak ada lagi sebenarnya bodi daripada mobil itu ketika ditabrak truk itu. Dan dia tidak tahu sendiri bagaimana Tuhan menyelamatkan dia. Diboto hamu do, tergores sedikit pun tak ada. Alai nga hallus be sude bodi ni mobil on. Dan dia melihat mobil itu dan tidak bisa menyimpulkan, bagaimana saya bisa ini tidak terluka? Bagaimana saya ini sebenarnya selamat? Dia tidak tahu. Apakah memang malaikat yang menyelamatkan dia dari situ? Kita tidak tahu. Tapi yang jelas, situasi yang diperhadapkan dengan kondisi mobil yang sedang ada di mata kepalanya sendiri, dia menyatakan tidak mungkin dia selamat. Atau paling tidak dia akan mengalami luka-luka parah. Tapi ternyata tidak ada satu goresan pun. Dan terakhir dia di-scanning, juga tidak ada benturan apa-apa. Amang dohot hamu inang, begitulah Tuhan. Yang terkadang sulit kita percayai, yang terkadang tidak mampu kita lihat dalam keberlangsungan kehidupan kita yang penuh dengan tantangan dan perjuangan. Tetapi kita harus meyakini itu, sebab itulah sebenarnya kepercayaan dan itulah sebenarnya iman. Jadi amang dohot hamu inang, jotjot do hita diboan. Jala terkadang ndang diboto tu dia hita diboan. Ai Tuhanta na mandok, ndang botoonmu aha alus ni sonari. Alai lehononku ma alus ni i tu ho tu partingkian na naeng ro. Terkadang kita dibawa kepada gelombang badai yang besar. Terkadang kita dibawa kepada situasi yang tidak kita mengerti. Terkadang kita dibawa kepada kegelapan yang sepertinya tidak ada pengharapan hidup di sana. Terkadang kita dibawa kepada apa? Rasa sakit hati yang luar biasa atau penyakit yang bersifat menahun dalam diri kita masing-masing. Tapi dalam kondisi seperti itu, apakah mata hatimu terbuka? Bisakah engkau melihat, atau mungkin engkau semakin buta dengan keadaan yang sedang kau alami? Berbahagialah engkau jika dalam kondisi dan situasi tersebut kau tahu Tuhan sedang mengangkat dirimu dan Tuhan sedang menunjukkan dirinya kepada dirimu dan engkau mampu melihat bukan hanya melalui mata kepala sendiri, tapi juga melalui mata iman. Ho ma na paling berbahagia di portibi on. Didok ibana dison songon na niompa ni pidong rajawali. Saya baca literatur, apa sebenarnya kelebihan dari burung rajawali ini? Jadi pidong rajawali on ma na boi habang na tumimbo sian sude unggas na adong di portibi on. Dan burung inilah yang mempunyai jam terbang yang sangat luar biasa tinggi. Na lumeleng boi habang, na tumimbo boi habang. Dung i na paling setia tu pasanganna, yang paling luar biasa memelihara dan melindungi anaknya. Jadi ternyata burung rajawali ini selalu membuat sangkar ke pegunungan yang paling tinggi. Dan dia bisa menjamin tidak ada lagi ancaman bahaya yang mengancam daripada anak-anak yang sedang dia pelihara, dia rawat itu. Umur ni rajawali on ma na gumanjang sian sude unggas. Menurut penelitian, rajawali ini bisa sampai berumur 70 tahun. Hampir sarupa amang dohot hamu inang tu umur ni jolma. Hita nuaeng 50 taon, nga lam jonok tu agenda i. Ternyata burung rajawali itu bisa sampai berumur 70 tahun. Allah mengibaratkan dirinya seperti burung rajawali ini, mengangkat keberadaan umat ini dari perbudakan Mesir. Marsaro ma nasida di Dolok Sinai. Atau boleh kita katakan singgah sejenak. Atau boleh kita katakan meditasi sejenak. Atau boleh kita katakan retreat sejenak. Atau boleh kita katakan mengevaluasi diri sejenak. Jadi na mangulupi amang dohot hamu inang, perlu do sasahali hita marsaro. Perlu kita diam. Supaya kita lebih bisa menyimpulkan apa yang menjadi makna dari proses keberlangsungan persoalan hidup yang sedang kita jalani. Minimal kita tahu apa judulnya. Minimal kita tahu apa yang bisa kita sampaikan melalui doa kita kepada siapa? Kepada Tuhan. Santabi amang dohot hamu inang, unang pagodanghu mangkatai. Alai olo do dumenggan jotjot manang talatih dirinta asa hohom. Jala umbuk tusi do pandohan i, mata guru, roha sisean. Ndang diida mata, diida roha. Begitu. Alai sipata hita on maol do kan hohom. Boasa maol hita hohom? Ala memang holan hita do na manjalo jambar hata. Ndang adong suku na asing di portibi on na hea manggorahon jambar ni Parhata. Makanya kita agak susah diam seperti itu. Tapi ternyata melatih diri untuk diam itu sangat perlu. Andorang so sahat bangso on tu tano na pinarade ni Debata, dok ma songon on tu nasida. Kembali di-review bagaimana Allah melakukan peranannya terhadap umat ini. Jadi nunga tangkas asa diida. Dung i nunga tangkas huboan. Dung i nunga tangkas di ginjang ni habong ni pidong rajawali. Na parpudi amang dohot hamu inang, didok Ibana, tangihon hamu. Dung i radoti. On ma nangkin na paduahon. Na di ginjang nangkin aha, mangida kan? Na paduahon on aha? Manangihon. Sian dia do haroro ni haporseaon i? Sian na manangihon. Jala panangihonon i marharoroan sian hata ni Debata. Jadi molo adong na mandok, boasa sai marminggu ho lae, sangkudon do ro indahan. Boasa sai marminggu ho lae, unjungkat do angka na marminggu i sian hita. Boasa marminggu ho lae, ninna. Di kode on pe tong do na marminggu, ninna imana muse. Jadi ndang adong imbar ni i, amang dohot hamu inang, sian na manangihon. Jala dumenggan na manangihon i, tong ma sian joro ni Tuhanta i. Dung i didok di bagasan turpuk on, na manangihon suang songon i na mangaradoti. Dung i aha i dok, gabe hasiangku ma hamu. Dung gabe hasiangku hamu, na parpudi didok, unang gabe baganjangku jamita on. Nga hubereng na mandok-ondok. Asa gabe harajaon malim-malim ma hamu. Bapak Ibu saudara-saudara, bahasa na sangat sederhana. Asa gabe parhalangulu hita. Unang gabe partalaga. Jadi sude hita naung boi mangida, sude hita na mangkilala di boan, sude hita na boi manangi, sude hita na boi mangaradoti, gabe hasian ni Debata ma hita. Dung i, ndang gabe anak hatoban be hita, alai gabe anak mata. Anak mata ndang gabe partalaga, alai gabe anak mata na gabe parhalangulu. Untuk itu, Bapak Ibu, saudara-saudara, tentu sikap, tindakan, perbuatan, perkataan, pola pikir, pola kerja, pola hidup harus dibarengi dengan status itu dalam keberlangsungan kehidupan kita. Antong amang dohot hamu inang, las ma rohanta. Di angka hinauli na denggan na binahen ni Debata, longang ma hita disi. Jala tadok ma, holan i pe taingot, Ho do hape Tuhan na mamboan ahu sahat tu partingkian ni ngolungku nuaeng. Molo so Ho na mamboan, ndang huboto manang na tu dia mampar ahu. Amen.